যতনো সারি কাহা তেই চিনি media friends sama hambai kini seng yakrai kami kaisa bridge construction solai tongo kobang mo bisirogoi o kami ni borok rok demand khaimani bisingtui borok ni chai tongmani bisingtui parani leaders rok parani somaj ni borok rok somaj poti rok chaudhuri rok joto palmi logi borok chai tolaimani bisingo 2013 go o bridge malai jabe borok khatung khajake o bridge sagatini tinile mahine sine borok ji imang nugmani 2013 ni pore khan ang jokhon total MLA hapara hafaile hankena ang tabok 9 bosor sorry 9 mas ang tongo ompi nogor total MLA ngai phaimani yagulo sini executive engineer malai kha tei sini SDU sini borongana sena choron jomatia bono to bogoyoro barbar visit khaipekha visit khaimani yagulo sakagori put horokha officially pathokha erpore ekhane khobor makha ageni simiyamo samang jehetu ordekhe chengjak ba khaibesina hi borok hongkaisi kabangma seng news channel logo borok khamo tani bang khaijai giya ani sakbai thang bang preparation najak jodio mo bridge no adang madang ka tangai je contractor tangiye ka tongnai boni bumungtui বিধান সভা ko bumung ang question প্রশ্ন জমা রগৈ boni bumungtui ang assembly ko kok salainai jamani bangi bo khaiya sini SDU executive no to bogoi visit mar khaipekha news rogo rokha boni bisingo department ni borok no jeamoto NBCC agency borok samang mamani yagulo kasar mazaro pray 10 বছর ba thakjak engkha officially report jokhon sokha borok mago sekha u samangno complete khairo sine himborok go semane bisingtui tini sini yakrai kamini borok rok o amsaini maya ganang kha ganang dukurok tini borok bridge katal magani digi thangai tongo pray tangjagoi tongo naito thokhe bonono tini ang surprise kaise visit khaini phaimani visit khaithani go ani loge go togoro kamini okra chakra rok yang birise gura rok tongjabai ge ani ma phani soman ani babani soman ani susuni soman no tongjabai ge teisini leader sok tongbai ge jottono tini niu bijido borok bo phaigei ano logero phaikha borok no bo hakchangma hambai ma yaphago tei okra no khulumung yaphago asuni